Drodzy rodacy, za nami wyjątkowy rok, 2018, rok obchodów setnej rocznicy odzyskania przez polskę niepodległości. Było to wielkie święto polskiej wolności i Narodowej Dumy, święto nas wszystkich. Dziękuję Państwu za włączenie się w tysiące jubileuszowych inicjatyw lokalnych i ogólnopaństwowych, za wspaniałą atmosferę tych dni, gdy podobnie jak w roku 1918 gromadziliśmy się pod biało-czerwoną flagą. Pod nią jest i wierzę w to, zawsze będzie miejsce dla każdego z nas. Także w roku 2019 przypomnimy sobie i światu, jak wielki jest polski duch wolności. Okazją do tego jest stulecie Powstania Wielkopolskiego i pierwszego z trzech powstań śląskich. 80. rocznica wybuchu II wojny światowej oraz 20 lecie członkostwa Polski w NATO. Upamiętnimy także 450. rocznicę zawarcia Unii Lubelskiej oraz 15-lecie przystąpienia Rzeczypospolitej Polskiej do Unii Europejskiej. W lat, od pierwszej pielgrzymki papieża Polaka do ojczyzny oraz w trzydziestolecie przełomowych wyborów z 4 czerwca 1989 roku, w szczególności pierwszych wolnych wyborów do Senatu, raz jeszcze spojrzymy na nasze dzieje jako na historię nieustępliwych, solidarnych starań o wolność, niepodległość i pokój. Szanowni Państwo, budowa i umacnianie Rzeczypospolitej jest naszym wspólnym obowiązkiem. W nowym roku będziemy wybierać swoich przedstawicieli do Parlamentu Europejskiego, a także do Sejmu i Senatu. W ten sposób każdy z nas współtworzy niepodległe, bezpieczne i stabilne państwo. Jednak decyzje obywateli wymagają także odpowiedzialności ze strony polityków wszystkich opcji. Kampania wyborcza to dobry czas na merytoryczną dyskusję o przyszłości Polski. Ale sprawy publiczne to tylko jedna z dziedzin życia. Istnieją też inne ważne wybory i decyzje. Osobom, które będą przeżywać w tym roku doniosłe osobiste wydarzenia, zawarcie małżeństwa, narodziny dziecka czy ważne egzaminy życzę spokoju, optymizmu i oczywiście powodzenia. Niech Państwa starania z lat ubiegłych przyniosą oczekiwane owoce. Niech nowy rok 2019 upłynie Państwu w zdrowiu i pomyślności. Życzę pokoju, wzajemnego szacunku i zrozumienia w państwa rodzinach, w gronie przyjaciół i sąsiadów, współpracowników. Oby zawsze mogli Państwo liczyć na życzliwy uśmiech i pomocną dłoń, na przejawy zwykłej ludzkiej serdeczności. Nie szczęćmy ich sobie, bo im więcej dajemy, tym więcej otrzymujemy. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego i udanej noworocznej zabawy, do siego roku!